za tiako malaza. Ninino rampoka za tiako malaza. Histoire ny favo à l'âge de 20 ans tantareko amina rotiniany satria tamin'ny fanjava ty tamin'ny semaine roso igny namono tegna izy boka amin'ino tandregnesa tsara satria hoany zegny managna zanakaviavy managna zanakaviavy resaresaka laza ty marobe raha fognosiny izy ty en Afrique fô tantarantsika ty niany izy ty à l'âge de 20 ans volaniko teo de izy tio influenceuse tia agnano hoe resaka influenceuse resaka créatrice de contenu hoe resaresaka laza etrika tsara zo ty tegna ny mijouer rôle maventy resaka influence io resaka hoe olo malaza koa napetaka amin'olo malaza resaka vola marobe olo velogny resaka réseaux sociaux ty tsy fa marigna zegny de izy ty amizegny ny contact influenceur araiky izy na ny contact créateur de contenu araiky lehilahy ty efa à l'âge de 44 ans plus de 40 ans mihitsy izy bon agnaranazy sur 30 000 fa adinako tamin'ny fotoagna za magnano ny tantara ty de izy amizay nandeha nikoragna tamin'ny lehilahy io le lehilahy ty ndraiky zegny concept nazy izy tegna nefa managna abonné marobe de le lehilahy io amizegny zegny mavita milancer olo araiky koa tia laza de izy mafaka magname conseil mafaka hoe ohatra zegny anao tia laza anao petapetaka aminazy possible koa anao malaza sady anao amiazany conseil hoe zegny ataova zegny ataova sady izy magnirika olo koa mandeha misabonné amin'ny compte nao karegny anao malaky booster de izy nikoragna karaha tamin'le lehilahy igny avy lehilahy karaha ty fa ino mahaton'ny tiavanao andegnano influenceuse karaha zegny ino raha mipoussé anao zaho izy tiako malaza e ke anao firy taogna à l'âge de 20 ans ako fa zegny lehilahy karaha ty alfasa vidéo anao zahako bokany vidéo nazy bon fahitatrika io etrika tsara lehilahy koa mahita genre de vidéo karaha io bon lehilahy boka tsisy agnamezagna atrigny fa presque volaniko zegny lehilahy tsy mafy tegna de lehilahy commence nila izy de teo amizay zegny volagna tamin'ny lehilahy io za mbala tsary nagnano zegny za mbala tsary nikotrokotroko resaka songo zegny za mbala tsary nagnano zegny anao zao niaraka aminakahy fa sady za izy za tsy vognona amizegny fa za andeha hagnano influenceuse ty fa raha tegna ny tiako ity fa raha tegna ny tiako pousser anao za bon volagny lehilahy karaha ty ataoko zay azoko atao pousseko anao boosteko anao fa za ndraiky lehilahy karaha ty tiako fotrika mba managna relation sady anao zao lehilahy karaha ty anao koa miaraka aminakahy anao miava malaza direct anao pas besoin anao andeha hagnano ho izy de tamin'ny 15 juin tamin'ny fandrava roso igny izy niinvité ny lehilahy nandeha tamin'ny chambre roso tagny avatrika nandeha tagny nagnano rendez-vous igny rô koa fa nafy tagnatin'ny chambre atao igny le lehilahy moa izy fa lehilahy zegny hagnano le raha ty amizay tio amizay izy nagnano za tsy hagnano za tsy vogno bon manipuler foi sao de vita ny raha iavatrika mbola vierge za teo igny koa fa vita igny ny raha natao vita nody izy nikaiky mamany satria izy tao zegny araka fitantarana izy tsy vogno izy tamin'ny raha nataondreo karaha resaka fangolagnana zegny izy tegna ny repousser la lehilahy fa nataony lehilahy fo bon hitatrika tsara amin'ny vidéo io le lehilahy moa somary vata hoe misy vatagna de vitandreo fo raha nataondreo tao ny forcer ny lehilahy io zegny izy koa fa nody nikaiky mamany zegny izy mamany ery ray aman-dreny ny tantarany le raha nandalo taminazy namody vava tsy nahoandreo feky zegny nikoragna tamin'ny mamany le mamany karaha ty bon ok kolera modia osy ndeha tantara le tantaranazy izy tamin'ny raha vaviny satria ambagna izy ty nanomboka eto amizegny le tegna ny mampandinika agnatin'le raha izy koa fa nagnano karaha igny satria karaha hoe tsisy olo nijery ray aman-dreny tsisy raha nijerendreo feky taminazy koa fa nagnano karaha igny tamin'ny 17 juillet tamin'ny diminafoko malo be igny tsy ako asombiagna anao mizaha vidéo naka ty de izy namelogno caméra izy aboko nareo vidéo io ni dénonceny everyone here. My name is Favor from Warri. This will be the last video of me, the whole world. Ni volagny ny raha jiaby nandalo ny volagny ny fanerasaragnan-dreo za niaraka tamizegny hoe olo karaha zegny za nivolagna tamina za tia laza karaha zegny za tegna influenceuse nivolagna taminakahy mafaka magnampy za de za amizegny tamizegny hoe za ni invité za ndeha tamin'ny chambre tsy tamin'ny fanikegna feky za naholany za zay sady mitomagny zegny bon tsy zakany fonazy sady tsy voaharitriny le raha nandalo taminazy igny en plus koa zegny le raha tsy nijerendry aman-dreny tafidriky le dépression totale tagnatin'le raha
kofa vita igny videonazy nangala acide izy alohan'zegny atrendriky izy igny regny hitany satria vidéo igny nibalanceiny tamin'ny réseaux sociaux za matoko mety tamin'ny taty nahita le vidéo de nibalanceiny tamin'ny réseaux nibalanceiny tamin'ny réseaux sociaux zegny le tantara igny de izy hitatrika io de olo karaha zegny na olagna za olo karaha zegny amin'ny fotoagnany ray aman-dreniny magnasiaka izy zegny anao tsy tokony nangambala izy koa nisy andro tagnatin'le raha tsy nangala côté-nazy fekiny zegny rô fa nangala côté-ny hoe anao tokony nangigna anao tsy tokony nibolagna anao mbarany tadiavinao fa ino koa madianao amin'ny chambre izy zegny bon nitsinitsaindreo fa tsy de namaizandreo raison izy tagnatin'ny le raha nandalo kofa nagnano karaha nitrangana polisy nandeha nanambotry le lehilahy igny tagny amin'ny fotoagnany zegny tsy haiko hoe fomba karakory fa nangala acide izy nigaka acide maty zegny le tsy haiko magnano io amin'ny fotoagnany za mikoragna aminareo jeudi le lehilahy ty am'zegny hato mifona amin'ny ray aman-dreniny izy ty am'zegny ray aman-dreniny mizaha sady mangala honogno am'le lehilahy hoe boka aminao namoniny zanako tegna boka tamin'ny raha nataonao de nagnano enquête am'zegny satria le affaire mbola mitohy nagnano enquête igny nahitagna tagnatin'ny échange ny téléphone-ndreo le viavy igny zegny mandefa message am'le lehilahy hoe raha no nivitany raha nataotrika igny anao tsara mandefandefa vola aminaka vitany 10 000 francs CFA igny fo vola bon tsy be donc vola zegny tsy haiko valeur an'zegny nisy olo aby nivolagna taminaka fa hoe izy agnamia 50 000 anao nagnamia za 10 000 fo anao tsy mikekaiky za anao tsisy raha ataonao za fekiny anao dika zegny virginité-naka igny vitavitany karaha igny fo anao tsisy raha nataonao za fekiny anao tegna ny tsisy dikany aminao fekiny za le lehilahy zegny tegna ny bon za le lehilahy karaha ty tsy mijery zegny bon tegna ny ignoreny lehilahy zegny izy tamty am'zegny satria le raha zegny sur réseaux sociaux samboly magnaboaka idénazy maro be ny olo mivolagna hoe ino ma le tegna nehanao nandeha tamin'ny chambre tagnanao koa tsy vogno andeha agnano ino zegny tu t'attends à quoi ino dianao nandeha tagnanao mbala tsy haiko magnanga à l'âge de 20 ans ato koa la version hafa koa anao plus de 40 ans sakinao mandeha magnolagna zaza voateraka anao à l'âge de 20 ans ino agnolagnanao olo tsy vogno zaza tsy vogno anao tsara izy mbala tsy endriky jerinazy mbala tsy endriky feno anao efa bon vidéonazy ma io mifona tegna hoe mandoaliky mihitsy izy am'ray aman-dreny satria nitsangana mihitsy zegny le fanjakana amin'ny tantara ty mbala votriela volaniko zegny teo de miambagna atrika hoe amitony fa izy zegny nataondreo fa hoe izy boka taminazy ndreo namoniny le vavo tegna de maty moa la tsy haiko magnangy tsy nahazaka le dépressionniste sady tsy nahazaka za matoko tsara fa mety tsisy olo na afaka nampahirisy tagnatin'le raha de le lehilahy ndraiky nagneky fa hoe nataondreo marigny le raha afaka azo natao mihitsy ny famatra satria maro be olo nahita vidéonazy le miparitaka hoe tsy possible io olo vierge io kama olo vierge vita magnaramagnany karaha io maro be la version misy fa anao zegny mizahazaha ino bon ino raha afaka volagninao agnatin'le tantara karaha ty le resaka influence le resaka laza le resaka olo magnararoatra satria tsy asitrika zegny fa tegna ny misy olo magnararoatra ohatra hoe managna laza igny izy tegna ny mavita magnano raha tsy arakaraka eritreritry ny tegna mavita magnararoatra zanak'olo satria malaza tsisy ino amezan'izy le resaka fagnamezagna volagno zegny le resaka haja le resaka hoe respect le resaka hoe mba fagnajagna le olo tsisy karaha zegny fa tegna ny magnararoatra le influence misy aminazy karakory fahitanao zegny de zara ho an'ny hafa koa hitanao intéressant le tantaratsika ato de hoanao zegny araka jusqu'à farany sorata hoe farany bisous